Hilal Putra Official, Mami Wancok sing duwe warung pesisir Laut Patimban, majikan saya Mama Tiara sayang. Hancur rasa hati bisa diobati, umpama wong tiba ditampa ketiban Anda. Mama Tiara bareng Wa Edeng sayang, Wa Edeng tobat. Ngomong wis beli suka Wa Edeng karo sini rumah, cuma siji kula sing gawe kakang bahagia Dede Milka, tapi kian wis beda. Dede Milka paling sayang, beli ilok ke Dede Milka, apa abot Milka. Nah Dede Milka siapa sayang? Dede Alina, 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 Dede Alina sayang. Mama Asih
simpan